Real Madrid'in en iyi ve en pahalı 5 futbolcusu kim? Arda Güler bu listede kaçıncı sırada? Real Madrid hazırlık maçı için Almanya'ya gitti. Ve Schalke maçının kamp kadrosu açıklandı. Arda Güler bu maçta oynayacak mı? Jose Mourinho antrenmanda Arda Güler'e sarıldı. Ve bu fotoğraf çok konuşuldu. La Liga'da geçen sezon asist ve golcü kombinasyonları. Real Madrid'den haberler, Arda Güler'den haberler, hepsi ve daha fazlası bu videoda olacak. Hazırsanız başlayalım. Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi bugün Real Madrid'in Schalke ile bir hazırlık maçı var. Ve bu maç Real Madrid TV'den yayınlanacak. Ve Real Madrid TV'ye üye olurken sizlerden bir kod istiyor arkadaşlar. O kodu alabilmeniz için biz de bir WhatsApp kanalı oluşturduk. Yorumlar kısmına sabitlediğim linkten WhatsApp kanalımıza katılabilirsiniz. Bakın, WhatsApp grubu değil, WhatsApp kanalı. Kimsenin numarası kimseye gözükmüyor arkadaşlar. Oradan hangi kodla gireceğinizi söylüyoruz sizlere. Bugün son hazırlık maçı Real Madrid'in. Gelecek haftada La Liga başlıyor Real Madrid için. Ve sizler de Real Madrid'in ilk maçını ve sezon boyunca maçlarını izlemek istiyorsanız Bundesliga ve Serie A'da dahil Esport Plus'ı satın alabilirsiniz. Bizler sizlere bir güzellik yaptık. 600 TL indirimle alabiliyorsunuz yıllık olarak. Esport Plus'ın yıllık fiyatı 2799 TL'den 2199 TL'ye düşüyor. Nasıl düşüyor? SLH10 kodunu yazarak bu indirimden faydalanabilirsiniz. Bizler sizler için böyle bir güzellik yaptık. İnsanlar farkında değil ki Arda Güler 21 yaşında bizim en yaratıcı orta sahamız ve 10 numarada ilk 11'de başlamalı. 3 ultra hızlı ve bitirici forvetimizin olması neye yarar ki? Fırsatları yaratacak kimse yoksa, hep bundan bahsediyorum. Bu 3 tane hızlı oyuncuyu besleyebilecek en iyi oyuncu, onları parlatabilecek, pozisyona sokabilecek adam Arda Güler'dir. Tartışmaya da kapalı bu arada. Maç günü Real Madrid tam kadro olarak gidiyor. Birazdan kadroyu da vereceğim size. Bu maçta da canlı yayında olacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun, söyleyeyim. Biz maçı canlı olarak izliyoruz. Eğer canlı yayınların bildirimi sana gelmiyorsa abone olduktan sonra bildirim zilinden tümünü açman gerekiyor. Ve bu canlı yayında da sizlere bedava Esport Plus üyelikleri dağıtacağız. Bu üyelikleri dağıtacağımız son canlı yayın olacak arkadaşlar. Yarın onun da ilk çıkış maçı arkadaşlar. Jan Diomande Schalke'ye karşı sahada olacaktır. Ve futbolcuların hepsi Almanya'ya iniş yaptı. Jan Diomande zaten Almanya'dan gelmişti. Tekrar oraya gitti. Konate de arkadaşlar Almanya'da ve evet, o da orada. Kamavinga da Almanya'ya götürüldü. Trent Alexander-Arnold da orada. Cucurella da gitti arkadaşlar. Yeni sol bekimiz Jan Diomande ve Arda Güler. Alman taraftarların da Arda Güler'e oldukça ilgisi vardı. Orada yaşayan tabii bir sürü de Türk var arkadaşlar. Arda'mıza sahip çıkın dostlar. O tribünde sadece Arda Güler tezahüratları duymak istiyoruz. Biz çünkü maçı canlı izleyeceğiz. Evet, Real Madrid'in tüm oyuncuları da burada. Bellingham da orada, Vini de orada, Bernardo Silva, Dumfries, Valverde, hepsi orada arkadaşlar. Şöyle görüntüler var. Herkes Arda Güler diyor. Fenerbahçe forması da orada. Bütün Almanya Arda diye bağırıyor. Herkes de şaşırıyor. Tribünde de lütfen Türk taraftarlara sesleniyorum. Arda Güler tezahüratlarını bize duyurun arkadaşlar. Tabii ki de taşkınlık yapmadan. Çünkü taşkınlık yaparsanız Arda'yı da rezil etmiş olursunuz. O yüzden güzelce Arda Güler tezahüratlarını duyalım biz. Evet, Real Madrid'in kamp kadrosu burada arkadaşlar. Courtois'u da dahil etmişler. Ben size yeni gelenleri söyleyeyim. Konate dahil oldu. Cucurella dahil oldu. Bellingham dahil oldu orta sahaya. Ve forvete de Mbappe ile Jan Diomande dahil oldu. Son hazırlık maçından sonra dahil olanlar. Real Madrid'in Schalke'ye karşı son oynadığı maç Mart 2015'te ve 4-3 yenildiler arkadaşlar. Huntelaar'ın gollerini hatırlıyorum ve ben bu maçı izlemiştim. Arbeloa'da oynuyordu. 83'te oyundan çıkmış arkadaşlar. Pepe var, Varane var, Khedira da var bu arada. Şu an Mourinho'nun yardımcısı olan ve forvet hattı da inanılmaz zaten. Arda'nın şu takımda oynadığını hayal etsenize. Isco'nun yerinde oynardı Arda burada. İnanılmaz bir kadro ama yenildiler arkadaşlar. 4-3 bitmişti. Huntelaar'ın çok güzel golleri vardı. Leroy Sané de gol atmış. Real Madrid'in bu kadrosu olsa nasıl olur arkadaşlar? Bence orta saha çok kırılgan olur. Bernardo Silva ile olmaz burası bence. Ama Arda Güler burada tabii ki de çok iyi. Arda Güler burada Bellingham'ın olduğu yerde de oynar bence arkadaşlar. Bunu dünkü canlı yayında çok detaylı bir şekilde anlattım. Kanalıma tıklayıp canlı yayınlar kısmına gelip oradaki en son yayını izleyerek neler anlattığıma bakabilirsiniz. Taktik kurulum falan seviyorsanız bayağı onlara değindim o yayında. Geçen sezon La Liga'da en yüksek asist ve golcü kombinasyonları. Arda Güler ve Mbappe kombinasyonu 6 golle zirvede. Diğerleri de böyle arkadaşlar. Diğerlerini de okuyabilirsiniz. Arda Güler ve Mbappe uyumu, kimyası 1. sırada La Liga'da. Bunu da göz ardı edemezsiniz. Yeni sezonda Real Madrid'in en büyük silahlarından birisi Arda Güler olacaktır, olmalıdır, olacak.
Endrick ve Tchouaméni bugünkü maç için Almanya'ya gitmediler arkadaşlar. Seyahat etmediler. Endrick neden götürülmedi onu bilmiyorum. Ufak bir sakatlığı olabilir. Tchouaméni zaten sakattı. Florentino Perez yeterli bir teklif gelmesi halinde Kamavinga'yı satmayı düşünebilir. Fichaş sayfası bunu söylemiş. Ama Kamavinga takımdan ayrılmak istemiyor ki. Bale'ın açıklaması var. Madrid, ona çok sevgiyle bakıyorum. Real Madrid'in o tertemiz, keskin beyaz formasını giyebilmek bir hayalimin gerçekleşmesiydi. Kardeşim sen golften devam et ya. Evet, güne bomba gibi düşen Mourinho Arda Güler sarılması. Bu fotoğraftan kurtulamıyorum. Sanki Arda hiç olmadığı kadar mutlu gibi görünüyor. Oyuncularıyla bu kadar sıcak bir antrenör görmek ferahlatıcı yazmış. Bunlar yabancı sayfalar arkadaşlar bu arada. Bakın ben bunların hepsini Türkçe'ye çeviriyorum. Bu gördüğünüz her şeyi Türkler paylaşmıyor. Hepsi yabancıların aslında. Bir 5'e 2 oyunu dönüyor. Bu fotoğrafın detaylarını anlatayım. Benim tahmin ettiğim şu. Bir 5'e 2 top kapma oyunu oynanıyor orada. Sanırım öyle bir şey var. Arda orada çok klas bir hareket yapıyor bence. Arda duruyor bu arada. Mourinho Arda'ya doğru gidiyor. Kollarını açarak gidiyor. Sana sarılacağım diyor. Gidiyor sarılıyor. Arda da şöyle bir onu yokluyor Mourinho'yu. Gerçekten güzel bir görüntü. Ama bu görüntüyü farklı yorumlayanlar da var. Böyle sarıldığına bakmayın, Arda'yı yedek de bırakabilir diyen var. Neler olacak? İnşallah Arda'mıza sahip çıkar diyeyim. Ne diyeyim yani, inşallah arkasında durur. İnşallah onun yeteneklerine güvenir. Geçtiğimiz sezon neler başardı, hangi rekorları kırdı hepsini her gün anlatıyoruz. Umarım Mourinho da bunları anlar. Arda Güler ve Khedira. Khedira bizim Real Madrid'deki en büyük gücümüz arkadaşlar. Çok fazla bahsetmek istemiyorum. Mesut Özil'in eski takım arkadaşı Real Madrid'den ve Arda Güler'e çok inanıyor ve çok da güveniyor. Hatta bazen gidip Khedira'nın sosyal medya hesaplarından ona güzel destekler de yapabiliriz. Arda Güler yazıp işte oraya elmaslar falan da koyabiliriz. Bir etkileşim sağlayabiliriz ona da. Arda Güler antrenmanda, bakın şu topu görüyor musunuz? Şu top çatala giriyor arkadaşlar. İnanılmaz bir şut çıkarıyor Arda. Şuradan kaleciyi çok feci bir şekilde avlıyor, 90'a göndermiş. Bu da bayağı bir konuşulmuştu X'te. Gelelim günün son haberine. Real Madrid'in şu anda en iyi 5 oyuncusu. 200 milyon euroyla Mbappe, 160 milyon euroyla Bellingham, 140 milyon euroyla Vini, 90 milyon euroyla, hala nasıl 90 milyon euro bilmiyorum, Arda Güler ve 90 milyon euroyla yine Diomande. Arda Güler bu futbolcuların arasında 4. sırayı paylaşıyor. Aynı fiyat değerinde olan Diomande ile. Ve Arda Güler 21 yaşında arkadaşlar. Of, geleceği çok güzel maşallah diyelim. Evet, Defensa Central gazetesi de bunu haber yapmış, hemen gelelim. Resmi yani bu. Mourinho'nun elinde bulunduracağı kadroyu, özellikle de piyasa değerini analiz etmeye başlamanın zamanı geldi. Mbappe 200 milyon avroluk değeriyle Real Madrid'in en değerli oyuncusu. Mbappe'nin ardından Real Madrid'in en değerli oyuncusu Bellingham. İngiliz oyuncu Dünya Kupası'nda iyi bir performans sergiledi ve turnuva sonrasında fiyatı güncellenerek 160 milyon euroya yükseldi. O da 140'a falan 130'a falan düşmüştü değeri. Normalde La Liga'da çok kötü bir sezon geçirdi. Ondan dolayı düşmüştü. Tekrar yükseldi. Dünya Kupası önemliydi. Vinicius Junior piyasa değeri 140 milyon euroda kalıyor. Bu rakamın Dünya Kupası'ndan beri güncellenmediğini belirtmekte fayda var. Brezilya son 16 turunda elenmiş olsa da Vinicius'un performansı kesinlikle dikkat çekiciydi. Fil dişi sahilli oyuncu Arda Güler ve Fede Valverde ile birlikte 3. sırada yer alıyor. Her üçünün de piyasa değeri 90 milyon euro, ancak bu rakam daha da artabilir. Özellikle Diomande ve Türk oyuncu en genç oyuncular ve büyüme potansiyelleri yüksek. Kukuraya en değerli ikinci transfer oldu. 70 milyon avro değer biçilen Tchouaméni Real Madrid'in en değerli ikinci oyuncusu olurdu. Kısaca anlatmak gerekirse arkadaşlar, Arda Güler bu listede 4. sırada ve henüz 21 yaşında. Bu oyuncuyu yedek bırakmak çok büyük hata olur, onu söyleyelim. Evet, günü de bu güzel fotoğrafla. Umarım bu fotoğraf güzel günlerin habercisi olur arkadaşlar. Videomuz hoşunuza gittiyse bu videoya 2000 like gelsin arkadaşlar. Ve yine söylüyoruz, Esport Plus'ı indirimle almak için SLH10 kodunu kullanmayı unutma, çünkü son günümüz. İndirim bitebilir arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bizi 20.000 abone yapabilirsin ve yüzümüzdeki mutluluğu da görebilirsin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak, hoşça kal. Bay bay.